Oh, pure a profondo sto spazio Oh, pure a profondo sto spazio E qui c'è questa muratura di Opus Incertus Travertino risalente agli antichi fasti della gloria scolana E' stata trovata finalmente la pistola perduta Guardatela, tanto bella Ricordi del mio spirito vibrano Scoperta E lei signore che fa qui? Che cosa vuole? E' mia L'ho trovata io E' tutta mia Cosa vuoi? Fai verde, fai schifo Stai calmo, amico mio No No, no No, no No, no Stai calmo No Stai calmo Cosa vuoi tu? No Tagliate Ehi, tesoro Che ti va divertirti per caso Ehi Ehi Tesoro Che ti va divertirti per caso Ehi ehi guarda ne è arrivato un altro parlaci tutti no scappa pure questo ehi bello ti vuoi divertire un po stasera è dicendo ma faceci la parte quale bambino da no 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 que sasera di mamma mia cacchita morte stenga in braccia triste non è sketch di morte st mountains sta morte Grazie Bella, sì Ha bisogno di qualcosa Vuoi combattere, amico mio? Capite, capite Come vado, vado, vado Corpo, vado Corpo, vado Mi piace questo posto Ci puoi prendere la leva Per il tutto Il Wilco Il Wilco Arribalo! Arribalo! Oh mio Dio! Oh! Aiuto! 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 Sì, l'acqua! Uè, faccia già! Naccia già! Mettabona! Uè, uè! Uè! Mi salvata! Voi siete i prossimi Mannaggia chi ti è morto Mannaggia chi ti è morto Mannaggia chi ti è morto